Norok sal burum burum no news rogo khobor rogo nugui manna bihik bwsanya bwthari khibika wngya hwnkhe bwsai bihik no bwthari khibika bihik bwsani halok bodona wngmato norok nukha na Indor ni sunomra gobansi wngthu wngya hwnkhe meerut ni mwskang ni kahani wngthu bihik bwsani halokno bwtharlaimani bodnam wngmato norok nukha na tabuk mwtui haino tei kaisa sansani case patimung kasawui phaikya kintu oro hwnkhe bihik bwsaya buphase nijini bwsajukno bwthari khibimani kaisa mamala kasawui phaikya norok jotono saimanna buphani joto theke hamjakma borok sabo hwnkhe bini bwsajuk ni sob theke hamjakma borok hwnkhe sabo bini bupha kintu o bupha bwsani hamjakmani halokno tabuk sansani case wngwi bupha bwsajakno se bwthari khibika hatikhe salaignai bo jaga o patimung patikha tai tamoni bagwi khoroksa bupha ba nijini bwsano ma bwtharka hatikhe salainai moni tui kisa kok norok nai tongdi ani channel no paisa tabuk kaisa news jeheno viral wngwi tongo viral news wngkha khoroksa bupha nijini bwsajuk 25 bochor umorni khoroksa state level tennis player mung bini Radhika Yadav bono gulikogwi bwtharka hwnwi tabuk social media o sansani news kaisa viral wngjak tai norok saimano usungkhana o bupha tamni bagwi nijini bwsajakno ma bwtharka saimanka o patimung patikha Haryana ni Gurugram 25 bochor umorni Radhika Yadav no bini nogono bini babu gulikogwi bwtharka hwnwi tabuk news rogo koktwma rogo kasui phaimani saimanka o tennis player Radhika Yadav bo kaisa state level ni tennis player kintu bini babu somajni bodnami tai tana manmani pore bini bwsajakno bwtharka hwnwi tabuk koktwma rogo kasui phaimani o 25 bochor umorni tennis player Radhika Yadav bo Haryana ni state level ni tennis player tongmani kintu 2 bochor swkang bini bangorao chut nangmani bagwi bo tennis thwngya wngwi bo kaisa tennis ni academy bo khulukmani kintu bo tennis academy khulukmani pore reels video rok tai music video rok swnamwi khoroksa influencer bo wngmani kintu bini babu bini o reels video tai music video rok khaimano bisik chajakya ba borok amono tuiwi buphano tanarok ru hwnwi koktwma rogo kasui phaimani amoni bagwi no bini babu bini bwsajuk tennis player no gulikogwi bwtharka hwnwi tabuk koktwma rogo kasawui phaikya ulo police buphano greptar khaimani pore tai puchtach khaimani pore hwnkhe bupha gosika je bo bini bwsajakno silai kogwi bwtharka hwnwi lukurok bini bwsajakno tanaru hwnwi bo bwtharka hwnwi bo police rokni thani gosika ayang bwtharjaknai bwsajuk 25 bochor umorni Radhika Yadav ni postmortem report khe kasai phaikya bono bini babu bono 4 bar guli koka hwnwi tai bini babu khoroksa Inamul Haq mungwi chwla khoroksa bai music video rok khaimani tuiwi chajakya tai music video khaimani tuiwi lukurok tanarok ruwo amoni bagwi se bwtharu hwnwi tabuk hwnkhe social media rok ba news koktwma thumnai rok kasawui phaikya hwnkhe norok o patimung patimani pore nugui mankhana je khoroksa bupha nijini bwsajakno bahaikhe bwthariman somajni tanarok manmani pore nijini bwsajakno no nijini buphano je bupha pusi torinai bono se silai kogwi bwtharmani kaisa sansani case patimung kasai phaikya Haryana ni Gurugram ni hwnkhe norok o video nungmani pore bahaima tongjakha jodi no ani channel no norok chajakha ani channel no like subscribe share khaidi bwtui hai tebo kotal video rok manani bagwi।